Rua, tolu. Ita bele basa liman maka'as. Momentu ne'ebé istóriku tebes, mai ita fó tan. Ita bele basa liman maka'as ba susesu boot. Mai ita hamriik, mantein ita-nia orasaun bensaun ba ninian. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo, reunimos neste dia com alegria e gratidão para celebrar a inauguração do novo edifício. Reconhecemos que tudo o que somos e todos que realizamos vem da vossa bondade e da vossa graça. Senhor Deus, abençoai este espaço que hoje vos apresentamos. Agradecemos pelo caminho percorrido até aqui, pelos trabalhadores que construíram a renovação desta casa, pelos dirigentes que sonharam e planearam, e por todos aqueles que contribuíram à paz para que esta obra se tornasse realidade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Oke, di'ak, respeitu konvidadu sira, atu bele hola fatin ona. Ita-nia serimónia autór, ita bele kontinua fatin ona. Ba komisaun organizadora sira, por favór, konvidadu sira. Bisa, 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 bisa. Seidauk. Ini harus kompañia mai. Husu ba ita-boot sira ne'ebé maka koordenadór sira ne'ebé liu, por favór, bele partisipa iha laran hotu. Bele tama iha, agora katak ita uma-na'in mesak, uma-na'in de'it, hotu iha kadeira, bele partisipa. Atu ita-nia serimónia ba segunda fase. Di'ak, obrigadu, bele hola fatin tiha fali. Oke, di'ak, ita-nia programa tuirmai. Atu fó mai ita vizaun detallu ida kona-ba jornada, dezafiu no susesu sira. Ho respeitu, ami konvida reprezentante husi kompañia, irmaun Sandobe Unipessoal Lta, atu aprezenta relatóriu badak kona-ba projetu reabilitasaun terminál Portu de Dili. Tempu no fatin ha'u entrega. Obrigadu ba MC. Ami-nia respeitu ba Exelénsia Señora Deputada, Exelénsia Señór Ministru, ami-nia respeitu, Ministru MKK, Amu Artu, Santo António Matauri, ami-nia respeitu, Exelénsia Komandante sira ne'ebé marka prezensa iha ne'e. Ba ita hotu ne'ebé iha fatin ne'e, ami bainaka dia 15 bang, ami hamutuk iha ne'e. Ami-nia respeitu, no ba audiénsia tomak ami-nia respeitu, no haso ba ita hotu. Ami iha ne'e reprezenta kompañia Irmão Sandobe, ami valeu uitoan kona-ba jornada tempu uluk ida la'o besik mai to'o ohin ita konsege reabilita. Projetu ne'e hahú iha, ami hetan asina kontratu hahú iha 2024. Ha'u hala'o loloos ne'e iha juñu 2024. Kontratu inisiál ne'e iha fulan 6. Mas depois ami la'o tesi mai, ami mós hetan iha Satan no dezafiu sira lubuk ida. Tanba ne'e mak ami husu nafatin ba governu para estende tan kontratu ba fulan 4. Ami tanba sá maka tarde uitoan, atraza uitoan, ami husu estensaun, tanba fatin ne'e materiál lubuk ida ami hotu husi Nagilu, ne'e primeiru. Segundu, tanba anin boot. Entaun, kahur ne'e, ami hasoru problema boot. Ami atu monta kahur, ami tenke foti, ami lakohi foti risku. Di'ak liu ami atraza, duké ema sira servisu direta, depois kuandu tun mai, ne'e problema boot ida ba kompañia, i ao mesmo tempo mós parte governu ita responsabilidade ne'ebé to'o liután. Portantu, tanba ne'e maka atraza, la'o to'o mai kuaze fulan 10 maka ami finaliza obra ne'e. Ohin, ho grasa Na'i Maromak nian, ita hotu ami iha fatin ne'e, ami kompañia ofisialmente entrega obra ne'e ba governu, liuliu Ministériu Tutela. Tanba ne'e maka molok ami atu entrega, liuhusi fatin ne'e, lori kompañia nia naran, Hasbro, hodi husu obrigadu. Ne'ebé fó fiar ona mai ami kompañia para finaliza obra ne'e. Obra ne'e, ho ninia montante 300 mil. Ba ami, depois de la'o tesi mai, ba ami, ami la haree ona ba, naturalmente, hanesan kompañia, servisu tenke hetan lukru ruma. Mas depois la'o tesi mai, ami haree katak lukru ne'e ba ami segundu, mas ida primeiru, mas ami haree katak kompañia hanesan parseiru Estadu nian, ami haree ona ba pontus entradas. Katak portus, aeroportus no fronteira sira-ne'e hanesan pontus entradas ne'ebé ke ita timoroan hotu-hotu atu kontribui ba oinsá mak bele hadi'a. Tanba ne'e mak ami hanoin katak portu ne'e atu di'ak ka la di'ak, ami halo esforsu para depois servisu ho kualidade mak entrega ba povu. Ida-ne'e ami intensaun, i ami espera katak obra ne'ebé maka ohin ami entrega, bele monu ba na'in-ulun sira, governu sira-nia laran, ami servisu loloos tuir dezeñu no BOQ sira-ne'ebé iha, kontratu ne'ebé iha, ami molok husu hela fatin ne'e, dala ida tan ami agradese ba ita tebes, ba ekipa hotu. Tantu husi governu, ami-nia badan sira, ami-nia enjeñeiru sira, ministru rasik, ne'ebé ke dala ida tan mai halo inspesaun, ami husu obrigadu wa'in ba hotu-hotu, elementu hotu-hotu nia kontribuisaun, i ohin, ho grasa Na'i Maromak nian, ofisialmente ita, ami entrega ona ba governu. Ha'u hanoin ida-ne'e maka atu ami ke ne'e reprezenta kompañia hodi hato'o netik liafuan ida rua. Ne'e to'o iha fatin ida-ne'e molok ha'u hakat fila fali ba, ami hato'o ami-nia obrigadu wa'in. Ba kompañia, reprezentante kompañia Unimaq Santa Edukasaun Lda. Obrigadu ba relatór klaru ida-ne'e, ne'ebé hatudu dedikasaun no esforsu ba implementasaun projetu ida-ne'e. Oke, di'ak. Ajenda tuir fali mai, onra boot ida, konvida Sua Exelénsia Ministru Transportes e Comunicações, Enjeñeiru Miguel Marques Gonçalves Mariteiro, atu fó diskursu. Tempu ba fatin. Obrigadu barak, Exelénsia Prezidente Komisaun C, Parlamentu Nasionál, Exelénsias Autoridade Polisiál, Militár, ne'ebé marka prezensa ne'e. Ho respeitu ba dirijente sira husi Ministériu Transporte e Komunikasoens, tantu administrasaun direta no indireta Estadu nian. Parseiru sira ne'ebé maka hala'o servisu iha Portu Dili, diretór kompañia, i konvidadu sira hotu ne'ebé maka, i deskulpa ba ohin tempu ona, líder sira husi iha nasaun direta Estadu nian, ne'ebé iha ne'e, prezidente, koordenadór ezekutivu sira, i konvidadu sira. Ho laran sonor no satisfasaun boot mak ha'u hamriik iha ne'e ohin, hodi fó sasin ba serimónia entrega terminál pasajeirus iha Portu Dili, ne'ebé halo ona reabilitasaun kompletu. Okaziaun ida-ne'e marka pasu konkretu ida husi governu nia komitmentu atu hadi'a di'ak liután setór transporte marítimu, no liuliu atu bele fasilita hodi halo atendimentu di'ak liu ba ita-nia sidadaun sira. Ho reabilitasaun terminál ne'ebé sei entrega ba Autoridade Administrasaun Portu Timor-Leste nian ka Portil, importante tebes tanba sei garante espasu ida ne'ebé sufisiente, bele la sufisiente agora, mas pelumenus bele hakat daudaun ba ida sufisiente ne'e. Seguru no adekuadu ba ita-nia sidadaun sira ne'ebé sei halo viajen ba Oekusi no Ataúro. No mós viajen extra pasajeiru, ou ita turista sira ne'ebé mai ho kruzeiru sira ne'ebé maka dala ruma embarka mós iha ita-nia portu ida-ne'e. Maibé mós, ho reabilitasaun ne'e, sei oferese espasu servisu ne'ebé di'ak liu ba ekipa Portil nian, hodi servisu no fó atendimentu. Inisiativa ida-ne'e hanesan mós ho inisiativa sira seluk. Halo parte ba nonu governu konstitusionál nia mehi atu moderniza infraestrutura iha lideransa Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Governu kompromete atu mellora ita-nia konektividade, promove liután atividades ekonómikas oioin, no asegura katak rejiaun hanesan Ataúro no Oekusi konektadu no ho atendimentu ida di'ak liu. Ha'u mós hakarak aproveita okaziaun ida-ne'e hodi agradese ba parte hotu-hotu ne'ebé fó ona sira-nia apoiu hodi finaliza reabilitasaun ida-ne'e. Ba kontratór, ba ekipa tékniku sira, no mós ba Portil rasik, ba dirijente sira no ba hotu-hotu ne'ebé fó sira-nia apoiu durante prosesu reabilitasaun. Ha'u-nia apresiasaun no agradesimentu wa'in tebes. Ita-boot sira-nia apoiu no kolaborasaun mak halo inisiativa ida-ne'e sai posivel. Exelénsias, senhoras e senhores. Wainhira reabilitasaun iha terminál ne'e fó lembra ba ita katak dezenvolvimentu ne'e esforsu ida ho nia kontinuidade. Haree ba oin, governu nafatin nia komitmentu metin atu hadi'a liután ita-nia instalasaun portu sira iha nasaun laran tomak. Estadu estudu viabilidade ba ita-nia portu la'o daudaun, prosesu la'o daudaun, liu estudu viabilidade ba Portu Ataúro, ha'u rona katak kondisaun ne'e aat, i rona mós katak iha kompañia ida oferese voluntariamente hakarak hadi'a, mellora Portu Ataúro, tanba nia mós uza hela portu ne'e. Mas ha'u sempre hanoin katak ajuda hadi'a, mas labele ha'u hanoin katak aban-bainrua ne'e nia mak tenke kaer projetu ne'e. Ita-nia vizaun la'ós de'it atu apoiu atividade komersiál no hametin ita-nia ekonomia. Maibé mós atu harii portu modernu, moos no efisiente, ne'ebé reflete ita-nia povu nia orgullu no dignidade. Dezenvolvimentu hirak-ne'e sei kontribui ba servisu ne'ebé di'ak liu, konektividade nasionál ne'ebé boot liu, no sentimentu na'in no konfiansa ne'ebé forte liu entre ita-nia sidadaun sira iha Timor-Leste, ida ne'ebé sira pertense no sira hadomi. Ikusliu, lori Ministériu Transporte no Komunikasoens nia naran, ha'u reafirma ami-nia komitmentu, ami-nia atendimentu no garante ita-nia sidadaun sira konekta ba malu ho di'ak liu. Hein katak terminál pasajeirus ida-ne'e oferese liután konfortu no seguru ba ita hotu, no hein katak bele fasilita di'ak liu atendimentu ita-nia sidadaun nian iha Portu Dili. Bainhira prosesu reabilitasaun ne'e la'o hela, Hanesan ohin reprezentante kompañia rasik hatete, ha'u mai akompaña, ha'u mai ne'e akompaña husi prezidente APOTIL, ho vogal sira, dala ruma ha'u hatete sobu ida-ne'e, sobu ida-ne'e, inklui haree fatin sira leten ha'u rua sobu. Ne'ebé ha'u komprende tempu ne'ebé maka dehan fó fulan neen, iha buat balu razaun tanba sasán sira importa husi rai-li'ur, maibé balu mós tanba ami maka ezije la sobu ida-ne'e, halo ida-ne'e, halo ida-ne'e tanba ita reabilita ne'e susar liu duké ita harii uma foun. Ita harii ne'e tanba dezeñu iha, ita atu dezeñu. Reabilita ne'e dala ruma na'in hatete lai, kuartu ida-ne'e halo luar, kuartu ida-ne'e halo ki'ik. Ne'ebé dala ruma sobu monta, sobu monta, la'ós de'it tempu, mas osan. Ida-ne'e. Ne'ebé agradese ba kompañia, husi relatóriu ne'e sira tesi sintu maka'as, dada sintu ne'e metin tanba, bom, mas sira hanesan sidadaun, agradese ba imi tanba imi-nia espíritu pertense ba rai ne'e iha, tanba imi hatete katak, ohin husi liafuan sira hatete katak parte sira aeroportu, portu, no mós fronteira terrestre ne'e, ita tenke asegura ho kuidadu halo di'ak, sidadaun hotu-hotu tenke kontribui. Tanba ba ita-nia rai. Ne'ebé agradese ba kompañia, agradese ba APOTIL, imi mak iha ne'e akompañamentu didi'ak ba prosesu reabilitasaun ne'e, i ba hotu-hotu, i ba ekipa ADN, CMA, husi Ministériu Planeamentu Investimentu Estratéjiku, i Ministru rasik. Tanba orsamentu ne'ebé uza ba reabilitasaun ne'e husi fundus infraestrutura. Orsamentu ministériu nian ne'ebé aloka iha fundus infraestrutura. Ne'ebé prosesu ida la'o iha ne'ebá, maibé na'in ba projetu ne'e mak Ministériu Transporte i Komunikasoens, i APOTIL maka sei kontinua haree sasán ne'e. Ohin ho distinta deputada sa'e ba, jadi reabilitasaun ne'e di'ak ona. Mas problema iha ita-nia rai maka ne'e manutensaun no limpeza. Liuliu liga ba fatin sira be, kuartu ida ki'ik-ki'ik ne'e. Tanba kuartu ne'e ki'ik, ita tanba ita rega tun rega sa'e, depois ita la rega fali. Ida-ne'e mak kontribui ba uma ne'e bele di'ak ba, mas kuandu kuartu ne'e ki'ik ne'e la moos, ema hatete katak ita-nia uma ne'e fo'er. Ne'ebé, APOTIL, orsida sei kontinua entrega ba imi. Se imi dehan ministériu atu fó kuartu ida, karik iha ne'ebá ema tuur rabat manda ministériu fó kuartu ida, fó kuartu ba ministériu, ami agradese. Tanba iha ne'ebá imi hatene ona. Uma ida ACTL nian ne'e, eis-vogal ne'e, isin-boot, la'o iha ne'e to'o monu tiha ba kraik. Mas husu osan-uitoan, ema la fó. Ema la fó ne'e tuur ró, tuur televizaun suri. Mas oke. Estadu la'o hanesan ne'e, dezenvolvimentu la'o ba oin, hetan uitoan-uitoan, uza uitoan ne'e ba halo buat ne'ebé maka pelumenus la'ós de'it orgullu ita-nian, mas orgullu ema barak nian. Ne'ebé APOTIL, imi tama iha ne'e, imi kala ema uluk ema bolu uma ne'e rumah setan. Rumah hantu. Sira mak hela ne'e. Agora uma ne'e di'ak uitoan maka hantu sira fila tiha ba ema. Ne'ebé agora ema sira fila, sira fila, husi hantu ne'e mak sei mai tama iha uma laran. Husu uma ne'e hodi di'ak ba, ho responsabilidade, fasilita ita-nia pasajeiru sira, liuliu, ohin hatene ró kruzeiru sira ne'ebé mak mai ho turista, malae sira ne'ebé mai nakonu, antes ne'e, sira tama ne'e, ne'e, hakarak hamoos an karik ita fasilita sira. I husu ba parseiru sira ne'ebé maka servisu iha portu ne'e, tantu imigrasaun, alfándega, Polísia Marítima, navál, ita hotu servisu hamutuk, iha ita hatene iha ita-nia rejime, autoridade marítima ne'e militár mak kaer, tanba ne'e mak ami-nia TNTM ne'e kontinua sai TNTM, mas loloos nia mós autoridade, mas labele autoridade rua. Tanba ne'e mak ita servisu hamutuk ba asegura, tanba ne'e portu sivíl nian lakleur tan, só ita lansa tiha ona ne'e, lakleur tan, International Convention Center sei harii ne'e, la hatene uma ne'e sei hamriik nafatin ka, atu sobu ka, ne'e ita entrega ona ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. Tanba ha'u-nia informasaun ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Sua Exelénsia, ha'u kontinua reabilita uma ne'ebá. Loron ida maka konvensaun ne'e harii, dehan sobu, kala sobu. Mas duké ita husik hela imajen ne'e iha sentru Dili nian, ema Neiwale mai, iha Hotel Timor ne'e ohin tan, ema tun sa'e ne'e, mate koma ne'e ka uluk ne'e, ne'ebé kuandu ema dehan ministru Han, ha'u simu de'it. Ministru Han ha'u simu, tanba ema Han. Mas obrigadu barak ba hotu-hotu, i liuliu husu deskulpa ba komunidade sira, serimónia ohin ha'u tarde tanba ha'u hela Myanmar, maka ita naran Leto Soro ne'e, ha'u konvite ba, ha'u la interinu iha ne'ebá, imi rezolve, mas ohin katak ha'u sá, maka organizasaun ne'e sai tiha hanesan ne'e, distinta deputada mai tuur hein kleur, awas tau ne'e, 2027 nia la aprova nia osan. I obrigadu tanba finalmente amu bele hakat mai, iha koordenasaun ho parte Motael, mas pode ser iha komunidade seluk, ne'ebé agradese ba amu bele hakat mai tanba bele fó ona bensaun ba uma ne'e para hantu sira ujung laran ne'e sai hotu de'it. Obrigadu barak. Ya, terima kasih, diskursu inisiál do Institutu Esportivu Komunikasaun. Obrigadu, Exelénsia Ministru Desportu i Komunikasaun, bele honra. Di'ak, ajenda tuirmai, ita hakat ba parte krusiál ida iha ita-nia serimónia ne'ebé ita hotu hein. Asinatura akta husi Sua Exelénsia DGTC, Diretór Jerál Transporte i Komunikasaun, Señór Constantino Pereira Soares. Iha momentu ne'e ami konvida mós kompañia, ou reprezentante husi kompañia bele hola fatin iha oin. Exelénsia Diretór Jerál Transporte i Komunikasaun, bele hola fatin iha oin. Ba komisaun organizadora, bele prepara akta ne'e. Reprezentante husi kompañia, irmaun Santobi Pessoal LDA. Tanba ida-ne'e ita sei entrega xave dokumentu ofisiál ba Ministru Transporte i Komunikasaun. Di'ak, di'ak. Ho respeitu mós, ha'u konvida Sua Exelénsia Ministru Transporte i Komunikasaun, Señór Enjeñeiru Miguel Marques Manetelu, atu sai sasin. Ho respeitu, ha'u konvida mós Prezidente Komisaun C, Parlamentu Nasionál, atu bele mai oin. Também. Ho respeitu mós ha'u konvida amu padre, atu bele hola fatin iha oin, no konvidadus VIP sira, bele akompaña ita-nia serimónia asinatura ida-ne'e. Pasa favór. Komandante Polísia, konvidadus VIP sira, bele hamriik hakat mai iha oin, atu bele sai sasin ba ita-nia asinatura termu entrega. Di'ak, ba ita hotu, ita bele hamriik, atu bele sai sasin ba ita-nia momentu furak ida-ne'e. Halo favór, reprezentante husi kompañia bele asina. Oke, di'ak, ita hotu basa liman ba momentu krusiál ida-ne'e. Oke, di'ak, entrega, ofisialmente entrega ba malu. Oke, bele tiha sai fotografia. Di'ak, dala ida tan, ita hotu basa liman. Di'ak, ho respeitu, konvida fali Sua Exelénsia sira atu bele hola fatin iha. Hola fila fali. Di'ak, ho entrega xave ida-ne'e, ita hotu hakerek. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e mak serimónia de entrega ba reabilitasaun de terminál de passageiros do Porto de Dili ba iha. Ida-ne'e maka ikus husi ha'u, Mavai Magno, iha Portu Dili, sei fila ba ami-nia estúdiu Televizaun Timor Post, Bora.